โอเค ก็ใครไม่แคร์แคร์เอ้ยใครไม่แคร์กูแคร์มึงเลยโอเค ก็แบบไอ้3.5เนี่ยก็ที่ไอ้คนลือมาน่าจะเป็นไอ้ดิเชียกับดิเชียใครอีกตัวนึงสักอย่างอะแป๊บนึงนะขอดูข้อมูลรอก่อนแป๊บนะหาก่อนประมาณทุกคนหาดิเชียก่อนเอ้ยหายภาพที่เปิดดูกับเพื่อนวันนั้นก่อนอยู่ไหนนะก็หลักนะเรื่องดิเชียกับคือไอ้ที่เดดแอร์ตอนเนี้ยรู้จะพูดอะไรวะที่หลักที่เห็นก็น่าจะมีเนี่ยอาจจะมีพี่แป๊บนะเนี่ยอาจจะมีพี่เอาเนี่ยอาจจะมีพี่เอามาด้วยนะแป๊บนะขอหาข้อมูลก่อนถ้าพูดตามตรงอ่ะข้อมูลแพทเนี้ยไม่รู้เลยลีกก็ไม่ได้ตามพวกข้อมูลอะไรต่างๆไม่ได้ตามเลยตามแค่รู้ว่ามีดีเชียมาเฉยๆนอกนั้นไม่รู้ทุกวันนี้ทุกวันเนี่ยไอแพทละมุดอ่ะยังเล่นไอตอนที่ละมุดยังไม่เปลี่ยนร่างอ่ะยังไม่ได้เล่นเลยยังเล่นค้างไว้ตอนไอละมุดเหมือนทำให้ความจำเกี่ยวกับตัวเองหายไปอยู่เลยโอเคแป๊บนะขอไปแชร์ลงเฟซก่อนละกันนะจริงๆก็ลืมเปิดลืมทำคลิปสุ่มไอ้เย่หลันไปอ่ะเพราะว่าแต่จริงมันก็สุ่มได้แป๊บเดียวเพราะว่าแป๊บเดียวก็สุ่มได้เย่หลันแล้วอ่ะแต่จริงมีโลการันตีอยู่ประมาณ60อ่ะสุ่มไปอีกประมาณ24อ่ะตอนนี้ก็ยังเหลือแป๊บนะเหลืออยู่ประมาณ3,070พรีโมอ่ะแป๊บนะโอ้ยเข้าผิดอีกโอ้ตายจะเข้า YouTube ช่องตัวเองมาเข้า YouTube Studio เฉยเลยแบบนะทุกคนไอ้หน้าปกอันเนี้ยก็เพิ่งคิดได้เมื่อเช้าแล้วตามตรงเพิ่งนึกได้ตอนเข้าห้องน้ำเมื่อเช้าด้วยจังหวะโคตรนรกเลยแป๊บนะโอเคใครไม่แคร์กูแคร์จริงๆก็ได้มาจากการไปดูคลิปหนึ่งแล้วเห็นชื่อเลยเอามาดัดแปลงซะหน่อยตอนนี้ทวิตก็ยังไม่มีอะไรใหม่อ่ะนะใช่แป๊บนะคนเปิดแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งแชร์ผ่านอันนี้ก็น่าจะดีกว่าเห็นกันใช่ไหมเนี่ยเนี่ยแหละ
เดี๋ยวรอดูกันขอก็iPad เนี่ยบอกเลยนะดีเชียร์เต็มสูบแล้วบอกอย่างคือไอสกินอายากาศที่มาแพทวันแรกอ่ะเข้าเกมปุ๊บซื้อปั๊บเลยโตอวยอ่ะต้องซื้อให้เร็วหน่อยอันนี้ก็คุยไปเรื่อยถึงแม้ยังไม่มีใครเข้ามานั่งคุยอย่างจริงจังแล้วนั่งปล่อยแล้วนั่งคุยคนเดียวไปก่อนก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกประมาณโอเคแบบนี้น่าโอเคแล้วโอเคขอเช็คเสียงใน YouTube แป๊บนึงก่อนนะขอเช็คก่อนถ้าไม่ก็ไม่น่ามีปัญหาเลยละโอเคนั่งรอไปแล้วกันเดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อนนะทุกคนนั่งกินข้าวก่อนพอดีเพิ่งไปซื้อข้าวมาแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่ามันใกล้เวลาไลฟ์แล้วเลยรีบมาไลฟ์ก่อนแต่แบบก็ไม่รู้ทำอะไรแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวมาเปิดไมค์อีกทีแล้วกัน
โอเคกลับมาแล้วทุกคนใกล้ได้เวลาแล้วอืมอืมอืมเวลาบนเข้ามาดูใหม่อ้าวไปแล้วอืม
ใครที่เข้ามาใหม่อาจจะงงให้น้ำปกเนาะตัดเมื่อเช้ารีบกลัวกลับมาไม่ทันซึ่งก็กลับมาไม่ทันจริงจริงๆกลับมาทันแหละแต่คือถ้ากลับมาทันก่อนน่ะจะไม่ได้กินข้าวไอ้ตอนแรกก็นึกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงหรอกโอเคมาแล้วใครได้เล็กมาโอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วขออย่างเดียวอ่ะคืออยากรู้ว่ามันยังลงสวิตช์อยู่ใช่ไหมเกนชินเนี่ย
มาแล้วทุกคนมาแล้ว The greatest should never live to remember their fall. เฮ้ยดีเชีย Let's get it on. ดีเชียมาแล้วดีเชียมาแล้วอันนี้ปรับเสียงแล้วทุกคนโอเคนี่ไงกะมาด้วยทันดูเมื่อกี้เลย Why is this humble windmill such a great view? I mean, it's understandable. It must have been a long time since you last came to Mondstadt. อีเวนต์อะไรเกี่ยวกับสายลมแน่เลย Great Guywatchct. That's it. Think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair. เฮ้ยมาแล้วโค้ดโอเคลองเอาใส่ก่อนนะโอเคเรียบร้อย It was good, travelers. Welcome to the Genshin Impact version 3.5 special program. I'm Koidao, the voice of Albedo, Chief Alchemist of the Knights of Favonius. And today, as you all can see, I am joined by... Hey, wait, that's my intro. That's what I usually say. Hey everyone, I'm Zach Aguilar, the voice of the male traveler. เอาแล้วไม่มี What's up, everybody? I'm Amber May. แล้วจะ To match เอายังไงล่ะที Albedo's นี้ long and official sounding งาน title, เข้า I'm แล้ going to introduce ว her as ตาย Sumeru's legendary Aramite mercenary, the Flame Mane. That Okay. sounds really cool. I like that. Yeah, I really like that title. Thanks, y'all. ตาย And it just so But, happens that today is Amber's first time joining us on the special program. Yes, and I am super Yeah. excited to be here. And the little cheapy Dia, she's so cute. I can't wait to go over everything that's coming to version 3.5. I'm so psyched. Totally, and I know all our travelers out there are also super excited, so why don't we kick things off by starting with our first new playable character for version 3.5, Dia. Woo! น่าจะสัปดาห์ Starting หน้า with Dia. Let's go! Yeah. Okay, so it's taken a while, but she is finally here. That's right. And even though she's technically a new playable character, we've already seen Dia in the game for a while now, and she's even become a good friend of ours. She was Fight pretty up, active guy. throughout the Sumeru ตัวที่ storyline and helped us get through some ตัวแรก pretty ดี tough ลุกตัว moments. ที่สองเป็นซิ So นหยาง next, ตัว we'll ที่สาม let ดี Amber เชีย do the honors ตัวอื่น and อีกเปล่าวะทุกคน introduce this character for everyone.
Thanks, มีตัว Zach. อื่นอีกปะวะ As you mentioned, a lot of Mm. players might already feel familiar with มี Dia's ตัวอื่นบอก character. ว่าจำไม่ได้อะ Even though she might appear carefree and casual, she actually possesses amazing skills and is really professional. She's already made a name for จริง herself ๆอะให้ as แปล one ให้ of แปล the ได้แต่ strongest คือขอ members ซับหน่อย among the Eremites. เพราะตอนเนี้ย And even in the midst of danger, คือ she ฟัง has an ฟังเสียง uncanny อะได้ ability แห to ละ make others around her feel safe, you know? ก็ยังดีกว่าตอน It นั้นอะ seems like no นั่ง matter ฟัง what kind of จีน situation we're in, as soon as นั่ง Dia ฟังภาษา appears, จีนแล้วก็ everybody นั่ can งrelax แบบ knowing that we're in good hands. เหี้ย Is that what Dunyarzad feels like having her around? I mean, I wouldn't mind hanging out with Dia all the time. And now that Dia will be available as a playable character, travelers will have a chance to learn a lot more about her. That's right. So let's watch some clips of Dia. You might find that she's a little bit different from your initial impressions. We mercs have one simple นี่ rule. ดูสิ Whoever pays the most Wee. is your new boss. โอ้โห Let's get it on. อืม Hi. You asked for it. โอ้ยอารมณ์ผ้าคลุม ใช่เหมือนมีผ้าคลุมเหมือนมีอะไรมาปกคลุมส่วนที่เตะฮะหรือทำการโจม Was ตี that did she have a flip phone? Do they have phones in Sumeru? No, that's actually her makeup box. She uses it to keep her makeup fresh, you know, even when she's out on the job. In fact, she's always looking for a chance to go shopping for accessories with Candace. Interesting. So she's got a more, like, I want to say, refined side to her too. I feel like that's not really a common thing among like merc types, you know. Yeah, the mercenary lifestyle can be pretty rough, but she's not always on the job. She lets another side of her character show when she's off the clock, you know? Okay. I see. อืม But I'm sure what everyone wants to know now is what her abilities are like in a fight. Right. Yeah, did you see her punch stuff? อ๋อนี่ไง Dia โจม wields ตี a ปกติ claymore in เป็น combat and carries a pyrovision. She uses ดาเมจ fiery attacks to leave อ๋อ enemies smoldering ดา in เมจ her วง wake. กว้าง Literally ดาเมจ smoldering. ไฟโอ Ooh, เค fiery. Yeah. Just like her. Totally. In battle, Dia uses her elemental skill to create Position a damage fiery ของ sanctum Dia field. When an opponent within the field takes damage, it'll unleash a อ๋อ ส coordinated กิล attack, dealing อ๋อ ไอ้ AoE สกิล pyro damage to ส them. กิลนี่คือเป็นดาเมจ Nice. วงกว้าง Looks like this ability will be โอ้ really good for ติด swapping สถานะ characters and creating elemental ติด reactions. ไหม้ด้วย Also, แฮะ active characters within this Hmm. field have their resistance to interruption increased. And when such characters take damage, a portion of that damage will be mitigated and น่า taken สน by น่าส Dia น instead. She's so brave. You know, I'm kind of worried that Dia could easily find herself in a tough เปิด spot. น้ำ Don't worry บู too ม much. There's a limit to ไฟ the amount of ระเบิด damage that โอ้ Dia can take for her teammates. Besides, โอ้ when her own น่าสนใจ HP is แฮะ low, she can also น่าสนใจ rely on her ตรงมา own นั่งเล่น passive คอมโบ talent เพ to ราะว่า recover HP. หลังๆเนี่ย Awesome. Sounds like Dia's pretty tough. And she has boundaries, which is healthy. Well, she is kind of a legendary mercenary. I think that comes with the job. All right, let's move on to her burst. When Dia unleashes her elemental burst, she casts her claymore aside and enters the blazing lioness state. Rawr. Epic. While in this state, Dia will use her fists to unleash quick attacks on her opponents, dealing considerable pyro damage. When the skill's duration ends, she will finish it with a stylish flying kick. Ha! Nice. Yeah, nice, right? And last but not least, she has an exploration talent. During the day, which is from 6 a.m. to 6 p.m., the movement speed of party members is increased. Yeah, no, that makes sense, lore-wise. You know, since she's one of the strongest mercenary from the desert, I guess keeping the pace up even under the scorching sun is just another day on the job for her. Totally. Everyone might be familiar with her strong and bold character, but her Wow. closer friends know that after she's had a few rounds, she'll start to get into some more emotional topics. In her story quest, Manticora chapter, the traveler and Dia work to solve some trouble Dia's mercenary group is facing. In the process, we'll learn more about Dia's backstory and uncover some things that have been buried in the past. Oh, another familiar face, Dunyarzad, will also be making an appearance in the quest. So, be sure to look forward to that. Oh, heck yeah. So when will Dia be available in the game? Good
Question. Okay, so event wishes for version 3.5. In the early part of the new version, both Dia and Sino will be available with their own event wishes. โอเค Oh, มา and พร้อมไท as a โน่ reminder to our travelers out there, Dia will not be an event exclusive character. After the version 3.6 update, which to be clear is the one โอเค after มา this พร้อมไท upcoming โน่ 3.5 update, เปิดดีเชี she ยร์แห will ละ become available in the อืม standard wish. เรื่องไม่ And ยากหรอก as for weapons, the 5-star Claymore, Beacon of เร the โม Reed Sea, ตายแล้ว will อยา be กได้อยู่ available หรอ in ก the แต่ version 3.5 weapon ง event บมี wish. จำกัดนะสิ Ooh. I know. Oh, and เฮ้ย เควสเดท Faruzan's very own Hangout Hangout ของ quest will also be added in version 3.5. จะเรียกบิ๊กคุก So ต if ลอดเลย travelers are interested in getting to know more about one of Sumeru's oldest researchers, then you definitely won't want to miss this. In the Hangout, travelers will not only be ปัจ able จุ to บัน see เล่น more แฮงเอา about ท์ the บาง differences ยัง between เล่ the นแฮงเอาท์ไม่ academias of หมด various เล schools of ย thought, ดองมา but เยอะ you'll also get to know more about Faruzan's personality and background. She's such an interesting character, so I'm sure her hangout will be equally entertaining. Be sure to check it out. Oh, I will. In version 3.5, travelers can also expect an เฮ้ย all-new Archon quest titled Kari Bear, which will continue our เฮ้ย story as we search for our sibling. In อยาก this รู้ quest, travelers will not only meet เจอ Kaya and Sumeru, but will also be เจ joined อ once ไอ้ again ในแก by ล่า our สุดก็สา mysterious ไอ้ friend, ไอ้ Dainsleif. ใน Ooh. ในหลุม Yes. ในหลุมก่อนไปซู Oh, เมรุอ่ะ ถ้าจำ if ไม่ I ผิดอ่ะ remember เจอ correctly, แกล่าสุดก็ตรง Kaya ห is ลุมซูเม also a รุอ่ะ descendant of เออ Conria. ตรงหลุม I'm ก่อน just curious what'll happen if, หลุ you ม know, ก่อนไปซูเม those รุ two อ่ะ มัน meet มีอ or ยู่อ่ะ something. Ooh, you're Yeah. right. That'll be interesting. Also, what was it? Kari Bear? Kari Bear? Isn't that like sounds like the name of a sandwich? Actually, Kari Bear happens to be the name of a very important role in this storyline, Oh, okay. and a lot of events in the story will be unfolding around this character. As travelers progress through the story, we'll learn more about Conria and the Abyss. We'll uncover more about what happened in the past and even learn some secrets behind the founding of the Abyss Order. Also, travelers will find themselves facing a พูด powerful ตัว new นี้ Abyss ได้เหรอ Herald as well as a new Black โอ้ Serpent ตาย Knight. แล้ว So be careful, ลงอา Koi. บีดเหรอ Is everything gotta sound so scary? Why can't he be the Black Serpent friend? I don't know, it just feels like every time Conria crops up in the story, we learn a little bit more about the world of Tevat. Huh. So Sure, what else can you Densleif. tell us, Zach? I can't say much more about the story. You're just gonna have to play through it yourself, Koi. Well, maybe Just you play can through maybe you can just whisper it in my ear, like Oh. my little chibi ear right here. Yeah, I could, but I'm not gonna. Okay, fine. Looks like we have a lot of story content to look forward to in the new version. Oh, wait a minute. Wait. Aren't we forgetting something or someone? Oh, nope. I didn't forget. We have a second playable character landing in version 3.5, and he's actually from Mondstadt. Yes, Mondstadt. Okay, you guys ready? Cause we finally made it to Mika. Woohoo! I'm not sure if everyone remembers this young member rising through the ranks of the Knights of Avonius, but we have seen him before. Yeah, I remember he was the one who read the Grandmaster's letter during Vine Lacefest. Aw, he kind of looks like a little prince. Kind of cute. Yeah, he does have that kind of vibe. And since he's from Mondstadt, I think we can let Coit introduce this one. It would be my pleasure. Mika is currently the Knight's most active cartographer and plays an important role in Eula's reconnaissance company. Even though he lacks social skills like Zach and doesn't appear to be particularly strong, Mika is meticulous in his work and maintains a good working relationship with his colleagues. He's also capable of fully understanding his leader's commands, which is pretty useful. Yeah. And his leader is Eula, right? That is correct. The interesting thing is that he's able to Okay. understand Eula despite her awkward way of speaking, and will even assist her with communicating with other units. Whoa, respect. Indeed. Over time, Mika has gradually become a very reliable member who could handle a variety of tasks and errands. But why am I telling you when we could just, watch a quick trailer and see what else we can learn about Mika? Yeah, let's watch the trailer. Woohoo! Trailer time! Verifying our current position, measuring distance to target area.
All right. I've recorded the terrain conditions. Providing cover fire. Leave the wounded to me. Who gave this child a crossbow? That's what I want to know. I mean, I guess since he was deployed as part of Grandmaster Varka's expeditionary force, it was him. I don't know. But anyway, his Skill E แม่ง exceptional crossbow performance helped him gain the Grandmaster's trust, and he even taught him a couple of things. This training no doubt แข่ง helped Mika develop a certain level of combat prowess, even if he มันคิดตัว himself เลข wasn't อะไร aware ขึ้ of น it. Ooh. For example, even though swords tend to be the weapon of choice among the Knights of Favonius, Mika uses a spear and a crossbow, which is a result of his combat instruction with Grandmaster Varka. His mentorship and focus on flexibility helped Mika find a combat style that is more suited to a little guy like himself. Huh. Shakes it up a little bit. Yeah. The Grandmaster seems to think outside of the box, and having a mentor like him will definitely be a big asset for Mika as he continues to grow. For sure. All right, let's check out Mika putting his variety of skills to use in combat. As a support role for the Knights of Favonius, Mika has learned a variety of methods for assisting his teammates in combat. When he uses his elemental จากที่ skill, รู้ he'll ว่า attack the enemy ยิง with คอ his สโบ crossbow, แล้วโจมทำ increasing การ his โจมตี teammates' ปก attack ติ speed and เออ physical damage. Heck yeah. อืม And when he uses his elemental burst, Mika recovers HP for his teammates and gives them a special กดอัน status. ตีแล้วออกมามันขน Wanna ดอก guess what it ไม้ does? Tell us. This Mm. status causes teammates to Up regenerate damage เหรอ HP whenever their attacks hit เอ an อ enemy. ใช่ไม่เห็น Ooh, เมื่อ that's กี้เห็นเลข helpful. 3 อยู่ Yeah. So yeah, no, Mika spends a lot of time working in the wild, and he's developed the necessary survival and adventure skills. When Mika is on the team, the เอาไว้ location หาย of พวก nearby เนี้ยเหรอ resources unique to Mondstadt will เอ display อ on ส the รุปมิ minimap, กานี่ลมหรือ increasing the team's ability น้ำ to แข็ง find นะ necessary resources while ลื adventuring. ม Wow. ลืมดู Yeah, I can see he has a lot of support skills. Yeah. It's always good to have a reliable member on the team. So, let's talk about the Oh! event wishes for the later part of version 3.5. เนี่ย Travelers can expect to see Kamisato Yeah. Ayaka and Shunhe returning with rerun event wishes Yeah. alongside Mika. So if you'd like to add Mika to your โอ้ team, โห then you definitely won't want to miss this. ตายตาย Great. ตายตา We've ย already covered a lot of content, so let's take a quick break here before we dive into some other version 3.5 reveals. ตาย Sounds ต good. าย It's time for another redemption code. Everyone ready? And code ตาย incoming. ตายตาย Redemption code. ดีเชียก็อยากได้ พอถัดจากนั้นเป็นอายกาอีก โอ้ตาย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 โอ้โหเชียนะเฉินลีสักที หลังจากคนมองว่านะเฉินโดนเมินไม่ว่ะ โอ้โหแล้วมาพร้อมกับอายกาอีกแม่งโอ้ตาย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 แค่นี้ก็ตายแล้วทุกคน โอ้แค่นี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โห Welcome back, everyone. Next, we'll be covering the event events แจก coming ดา our บ way in เลิฟ version เพชร 3.5. เฮ้ย As ดา you บ can see, the main event will be เน็ต the ฟลาวเวอร์ Windbloom เคลโม Festival. เอา There's นี่ให้ดี nothing เชียร์ like ใช้ the ก่อนแล้ว soft กันถ้าได้ Mondstadt มานะ breeze on your เอ face. อ So true, so true. ถ้าได้ I'm sure many of you are already familiar with the festival. With time, it จะได้ has มา become เนี่ย an important โคตร celebration แบบ of freedom and love for the people of Mondstadt. During the festival, people give fresh เดี๋ยว flowers ขอ to the ออก ones ไป they คุยธุระ love แป๊บนึง and จะ follow ตาย the จริง important อันเนี้ย tradition of offering their Windbloom to the Animal Archon. Kale, who's now been cured of Elazar, will once again make her way to this nation of freedom during this romantic and colorful festival. Aw, I want to go. Cool. Excited to see her. Well, it gets spicier because accompanying her for the trip is Tainari and Sino. Ooh, interesting. ผู้ดีเชียร์ It ก็ feels อยาก unusual to ได้ see them all come to โอ้โห Mondstadt. Right? It's like
All our อี friends ชิ from ก็อยา Sumeru ก took ได้ a อา field ยา trip. กะก็อยากได้ Kale ซี will be หนึ่ง playing วะ an important role in this เฉิน storyline, เหอก็อยา and ก upon ได้ arriving in โอ้ Mondstadt, โอ้ she ยอัน finds คุณ a น้ำแข็งมาโอ้โห mysterious เล prophecy ย book. โอ้ They โห must complete the 4 pieces of the ถามจริ prophecy ง in order to light the lantern of utmost joy and receive a supreme blessing. Okay, Ooh. so I'm assuming this supreme blessing would do something like ได้ granting your wish, right? That's right. In the course of helping Kale find leads about the prophecy, travelers will get to know more about Kale's background and see how she's grown to be the person we know and love. Of course, we'll also be meeting lots of familiar faces throughout the event, so I'm sure there'll be plenty of smiles as we reunite with some old friends. Right on. Oh, sweet. Sounds like we'll be making some great memories in this one. Oh, by the way, did you two notice Tamea standing in the background there? And there's a girl with him. Nice catch. How did you notice him? He's got such อ๋อ NPC มัน vibes. มี Just กาบ kidding. เป็นน้ำแข็ง Yes, เออ Timaeus will be playing an important role in this event, other than standing too close to the crafting table. But as for who the girl standing next to him is, we'll have to play through the story and see. Ooh. If they're appearing in an event like Windbloom, then it looks like it'll be a romantic story. Am I right? Like I said, we'll ใช่ see. ใช่ Oh, in addition to the festival storyline, the Adventurers Guild will also be preparing some fun events for our travelers to participate in and experience the holiday vibes. There will be 3 available game modes: Floral Pursuit, Ballads of Breeze, and Breezy Snapshots. Yes. Awesome. Ooh. Ooh is อ๋อ correct. In Floral กิจ Pursuit, กรรมอันนี้ travelers will need to ก็คล้ายๆกับที่ continuously เราไป collect balloon balloons to เก็บลู increase ก their โป่ง score. After บนหลัง collecting คา a set amount เอ of อเหมือน balloons, ค the ล้ายๆกัน next area will unlock, and once เออ you've collected โอ้ a specific number of bloom balloons in the final area, a ring of โห pursuit will appear. Touch the ring to ถา leave ม the จริง area and complete the challenge. And in each area, travelers will also encounter ersatz balloons that pursue you. If you're caught by an โอ้ ersatz โห balloon, you will lose 1 pursuit point and be returned to the start point of that โอ้ area. Oh, Ooh. scary. So we'll probably need to avoid those. And the travelers will be able to enjoy Floral Pursuit in single player mode or tackle challenges along with their friends in co-op mode. Wow. Looks like that'll be fun. What's next? Well, let me ask you, Amber, do you like rhythm games? Yes. I thought หึ you would, เมื่อ because กี้เหมือน the จะเล่น next ด้วย thing กัน is a ได้ rhythm เนอะ game. It's called Ballads of Breeze. This time, travelers will be เมื่อ able กี้มัน to เห็น choose แวบๆ from เหมือนจะเล่น 3 ได้ different นะ instruments and use their instrument of choice to play through the song challenges. Nice. And will that actually affect the sound they hear in the game mode? Yep. The instrument they hold and play will be different. Ah, cool. I see. Mm-hmm. While performing a song, different notes will appear on the screen. When a note falls on the decision line, press the decision line to score points. อ๋อ The amount อี of เวนต์ points นี้มา scored อีกแล้ว will เหรอ vary depending on your โอ้ timing, and a rank will be awarded according อ้า to the ตาย amount ตาย of ตาย points ตาย scored, and you'll be able to claim the corresponding rewards. Sweet. Oh, and as with previous iterations of the game, there will be a function to calibrate the input delay of your device โอ้ and adjust ตาย the decision ตา line, ย which will improve the overall โอ้ experience, just in case you're playing on your toaster. Oh, and for travelers who are interested in getting a little deeper into the game, an editing mode will be available again for players to create their own beat maps, which can then Yes. be shared for other travelers to challenge. Can't wait. Sounds like fun. Yeah, sounds like a lot of rematches. You're on. And finally, we have Breezy Snapshots, which will have travelers once again making use of their trusty camera. Travelers will be given photography targets and will need to travel to the corresponding locations to snap some photos and receive rewards. Click, click, just for my photo album. Beautiful. During the Windbloom Festival event, travelers will have the chance to obtain an exclusive 4-star Claymore weapon called Mailed Flower. อืม Aw, nice. I like it. Really fits the theme. Right? Yeah, pretty flowers. I love them. I really hope travelers will enjoy all the different games that the event has to offer and join the people of Mondstadt for the festive atmosphere. อื Definitely. ม I can already feel the Windbloom's breath. ว้าตายตายตาย Anyway, next Oh. we have another event also Yeah. taking place in เล่นได้ Mondstadt called ได้อยู่แต่ Spices from the West ถ้า Northerly ไม่ได้ดี Search. เทียน That's อะ right. Some of you may remember Oh my that God. there was a Yeah, Sumeru yeah. scholar we helped once when we were in Liyue.
Apparently, her รอจนถึ research งลี gained the ก็เอ้ย attention of รอ Lord ดีเชียร์ลีก็ใช่ Sangamabe, เรื่องอะเพ you ราะว่า know, กว่าจะหาได้ Dory, อะ and now she's received Mm. additional funding. This time, the scholar has come to Mondstadt to find people to Shit, nah, assist boy. her research and taste test some special dishes with seasoning. Oh, if she's got Dory's backing, then she should have all the Mora she'll ever need. That sounds really nice. So what can we expect this time around? Right, so the gameplay for this event will be pretty similar to last time. After we start creating the seasoning, we'll need to add the ingredients to the pot in the right order by hitting the button as the needle points to the corresponding ingredient. That's gonna destroy my whole brain. However, we have a limited amount of เอามาหา attempts, เนอะ so โอเค we need to add all the required ingredients with as few mistakes as possible. Oh no. More seasoning recipes will gradually unlock throughout the event period. I'm sure this won't be too hard for travelers that are familiar with cooking their own dishes. Oh, yeah, I always cook. I cook all the time, yeah. Uh-huh. Sure. I know what you are. Travelers can add their completed seasonings to delicious dishes to obtain fragrant dishes. We can also invite characters to taste test the fragrant dishes in the Serenity Pot to increase their companionship experience. After they taste a dish, we can hear their responses, which will vary based on the character's personal preferences. This will test how well travelers understand each character's personal taste. Oh no, that's gonna hurt my feelings. No, because even if it's a fragrant dish, that doesn't mean that every character is going to like it. Ugh, too much salt. For our next event, we will be heading back to the lands of Sumeru. For those of you who remember the Beast Tamers tournament, this next event is related to that. However, the format will be pretty different from what you might expect. Because the Wisdom Orb is still in its stages of theoretical research, it might be a while before our next competition. อืม Okay, ไอ้ but ดวล have เห็ you ดเหรอ considered that I want it now? I know, but ดวล don't เห็ด worry. ว่า To keep discussion alive and the competition fresh in everyone's minds, the organizers have put together a new event to spread the word. They purchased the rights to Theater Mechanicus in Sumeru and incorporated some fungi elements to design a completely new game called Fungus Mechanicus. Seems they're putting a lot of effort into promoting the competition. That's right. So what'll the rules be like for this event? I'm gonna tell ya. In Fungus Mechanicus, we will be controlling pieces that look like fungi, aptly named little fungi. Our enemies will be Mechanici, which I'm sure many of you have seen before. The little fungi will automatically attack the nearest Mechanici, and travelers will be able to select the little fungi and control their movement or order them to attack a specific target. During the challenge, we'll need to command our fungi and defeat all the Mechanici to clear the stage and receive rewards. Hey, wait, did you say we're gonna go up against the Mechanici that we were controlling in the previous Theater Mechanicus event? What's wrong, Koi, huh? What's wrong? What do you mean what's wrong? They were our friends. Look, they're attacking your little fungi now. Oh gosh, you're right. They need to die. It's okay. By using Marvelous Jelly, we can let our little fungi unleash their skills. Using these skills at the right moment is the key to achieving victory. Marvelous Jelly will be gradually restored over time, and Plauditory Protection will randomly appear during the challenge, granting an additional amount of jelly. Looks like we'll need some strategy. Like, you have to plan out every move. Of your betrayal. Some familiar friends from the Beast Tamers tournament will be making an appearance เมือ too. งไม้เหรอ Do you guys remember ที่ได้ Bongo ที่เมืองไม้ Head ใช่ไหม and ไอ้ Twirly อันเนี้ย Whirly? Yeah. พอดีอัน Travelers อัน can ที่แล้วผม feed their ได้เรียน fungi Marvelous Jelly to interact with them too. Ooh. แล้ว In addition แล้ว to แล้วไม่ these ใช่ events in ไหลชน Mondstadt ด้วง and จะมาเหรอ Sumeru, นี่ the upcoming version will also include the Vibro Crystal Verification Challenge event. An engineer from Fontaine has arrived at the outskirts of the chasm to study the harmonic motion between gems known as vibro crystals and collect data in an effort to clear the name of his colleague. Interesting. So he's helping out a colleague. What happened? Well, apparently, after completing his vibro crystal research, Patrice returned to his home nation, but came under suspicion for faking his research data. Uh-oh. Yeah, so now he's found someone to come to the chasm in his place and verify his findings. Ooh. Sounds like it isn't easy being an engineer in Fontaine. That's why I stick to beating up bad guys. Nice. Yeah, from the sound of it,
we're โง่ still gonna have กิจ to กรรม fight นี่เก็บ here เพชร too. เยอะเลยแฮะ In this event, travelers can connect จะขออย่าง transmitter เดียว and นะ receiver crystals and จะ attempt มี to ประ produce กาศไหม various ว่าจะ effects มี that will allow you to เวอร์ defeat ชั่ your น foes มี with สวิต ease. เนี่ย Score ถ้าไม่ points ท during the ำก็ประ challenge, กาศ and มา you will เถ be อะ awarded medals คน based เขา on จะ the ไม่ได้รอ score เกอร์ and receive บา the งคนเขารอ corresponding เล่นมี rewards. สวิตอยู่นะเอา Whoa, จริง okay. ๆอะ So there's a lot going on here with the เออ crystals and effects. Can you give us more details? Sure thing. I know it might sound a little complicated at first, but honestly, it's อื not too ม tough once you get the hang of it. อ๋อ The ไอ้ various กิจกรรม effects are basically อีเวน buff ต์แนวนี้เค effects ย that เจ we อ can มา receive แล้ว during the challenge, เคยเจ and อมา these รอบหนึ่ง effects แล้ว are triggered by combining transmitter and receiver crystals. Transmitter crystals are the conditions for triggering the buff effect, and receiver crystals are the buff effect that occurs อืม once those conditions are met. Oh, okay. I think I got it. Yep. And to conduct the experiments, travelers will need to assemble 2 teams of ที่ characters, เห็น as ทุก well คน as ต้อง the เห็นนางเอกที่ corresponding นั่งเงี้ Vibra ย crystal เพราะว่า harmonic schema. อยากเข้าห้องน้ Travelers will then ำแต่ carry out 2 รอ rounds ดู of ให้จบ combat, ก่อน เพราะ and ว่า for our newer ตอน players เนี้ย out there, มันถึง there's แบบ no need to worry. โอเค The event will also provide trial เฮ้ย characters to เส้น assist นี้สายแล้ว everyone in completing the challenge. Oh, Ooh, nice. it looks like this event will also be awarding different tiers of medals. In that case, I'll เดี๋ aim ยว for ไปเรียน The สาย highest tier? เอง The garbage can? no, ไปเรียนสายจริง no, ๆนะทุก just aiming for participation อย่างตี rewards. 4แล้ว Yeah. ตั้งไมค์ครับ I like my 20 นา suggestion. ทีอะ Anyway, Amber, what else มัน is นอน there? In ตื่น addition แล้ว to the events ตื่น we've อะ already คือนอนหลับ mentioned, หรอก version อืม 3.5 will also be featuring แต่ the ลาย classic ley line overflow overflow event, which อ๋อ will โอ give เคก็ travelers the เหมือน chance to เหมือน stock เหมือน up ครั้ on งที่ character ผ่านมา experience books and more. อืม I'm sure many of our viewers are pretty familiar with this event. It's super helpful for those who are looking to level up your characters. So be sure not to miss it. All right, switching gears. In version 3.5, a เอา limited การ์ด time heated โอ้ battle mode คือ will be available ลืม in ไปเลยอะ Genius ว่าเล่น Invocation การ์ดอะ TCG, which will ลื feature มไปเลย some ว่าต้อง special เล่น rules. การ์ดอะ Nice. ลืม So, สนิทเล what ย are ด้ว we ย looking ซ้ at here? Basically, this mode will be all about reducing the cost of elemental dice. So, the number of elemental dice required to play the first card from your hand every round will be reduced by 2. Also, the number of elemental dice required to use the first character skill each round will be reduced by 1. Okay. Yeah, from the sound of it, the pace of the game will be much faster. Yeah, I like it. I hope all our Genius Invocation fans will enjoy it. Last but not least, we have a system-related update. I think you'll like this one. After the version 3.5 update, the game will be adding additional rewards for completing Archon quests. ำตาย Upon completing each Archon quest, travelers will receive 1 intertwined fate, along with a variety of other rewards. Once the update is complete, อ๋อได้ travelers ได้ can ย้อน view หลัง the เหรอ tour guide feature in the Adventurer's Handbook to claim the corresponding โอ้ rewards. Yay, more intertwined fate. And just don't forget to claim it โอ้ after the เห version มือนจะได้ update. ร้อน I kind of do ย้อน that หลัง sometimes. เยอะอยู่นะ And with that, let's get to today's จากถ้า last พี่อ่านเนี้ย redemption นะ code. Redemption น่า code sounds good. น่าจะรับย้อนหลังได้ยาวเลยอุ้ยมาแล้ว คร่าวๆก็ไอ้ก่อนจะประกาศ กิจกรรมก่อนจะประกาศรหัสที่ 3 นี่เข้ารหัสคร่าวๆก็น่าจะเกี่ยวกับพวกกิจกรรมต่างๆ ที่แจกไพโมดเกมกับพวกอีเวนท์ที่มาภายในแพทหน้านะแล้วไอ้ชนร่วงเนี่ยมันมายังวะทุกคนชนร่วงของ2แพทก่อนวะนั่นสิตอนนี้ชักสับสนแล้วสรุปไอ้ด้วงมันของแพทก่อนปะวะตอนนี้ก็เริ่มเบลอๆแล้วเหมือนกันเนี่ยว่าสรุปด้วงมันของแพทก่อนปะวะโอเคเรียบร้อย I can't believe how fast that went. Like, we're Okay. already at the end ดู of ทรงแล้ว today's ก็ไม่น่ามีอะไร program. อีกแล้ว I know. The whole thing just flew right by. Yeah, it really did. So, แต่เขาจะมี Amber, อะไร how ใหม่ did ห you รือเปล่า enjoy ไม่ได้อีก being เรื่องหนึ่ง on อะ the นะ special program? I absolutely loved it. Like, I'm so hyped for this new version. I'm hyped for Dia and Mika, and I'm a little biased, but yeah, I'm pretty hyped for Dia. She looks super strong, and she just looks like she kicks butt, you know? Yeah. I'm excited for all the new storylines, and yeah, I think it was a good idea to bring me on. Oh my gosh.
I am simultaneously See, I'm really funny. impressed, kind of livid. Y'all How love dare me. you? It was so good. I'm really excited for the little fun guy. What? I สรุป am. จบ We แค่ all นี้ love ใช่ the ไหม fun เนี่ย guy They too. look Yeah. like fun guys. Yeah. And also, there's a lot of cool new story content เฮ้ย coming ดู up, ทรงแล้ว like น่าจะจบแค่นี้ Farazan's แน่เลย Hangout and Yeah. Dia's story quest, and also the whole Dainslive Conria thing. ดูทรงแล้วจบ That's แค่นี้ gonna แน่เลย expand the world of Tevat. That's right. I'm pretty excited for all that stuff. What about Yeah. Windbloom? Oh yeah, no, I'm super excited for all the Windbloom events. And Dia and Mika, of course. I know the rhythm game is coming back, so that'll be super fun, even though I am horrible at it. Oh, that's Uh, okay. I'll teach you. Okay, good. Yeah, no, I need some help. Mhm. But I love rhythm games. I'm just not great at them. But yeah, no, it was awesome to have you both here on the special program, and I hope everyone will enjoy all the new content coming our way in version 3.5. See you all in game. Bye, guys. Bye, Bye. everyone. ฮะ ตัดงี้เลยเหรอ เอ้าฮะซีไอเกนกาแค่นี้เลยเหรอ เออ เฮ้ยแต่ถือว่าดีอยู่นะ ถือถือว่าดีอยู่นะของแพทเนี่ย ก็ที่หลักๆก็จะมีนี่ อะไรวะ เฟสครึ่งแรกจะมีดีเชีย มีกับมิกาใช่ ส่วนไอ้ตู้เฟสแรกจะมีดีเชียกับไอ้ไซโนมาตู้พร้อมกับแพทแรก ส่วนตู้แพท2จะเป็นอายากากับเฉินเหอ แล้วก็มิกะลงตู้นั้น ส่วนกิจกรรมก็จะมีไอ้วิ่งไล่ตามลูกโป่ง มีกิจกรรมเล่นการ์ด มีการ์ดใหม่ ใช่ แล้วก็มีพวกไอ้เลไลน์คูณ2อีกมา แป๊บนะ มีอะไรอีกวะ อ๋อ มีเควสแฮงเอาท์กับฟูเฉา กับมีเควสตำนานไอ้เจอเดนสเลฟอีก ใช่ รู้สึกพี่แกน่าจะหายไปตั้งแต่ไอ้นี่เลยป่ะเดนสเลฟอ่ะ หลังจากเราเจอแกในชามอ่ะ ไอ้ใต้ดินของหลี่เย่ที่เป็นหลุมอ่ะ อันนั้นน่าจะครั้งสุดท้ายมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ ก็เอาจริงๆนะ ตู้กาชาเนี่ย แม่งทำให้2จิต2ใจมากเลยแบบ ตู้แรกมาดีเชีย ตู้2มาอายากากับเฉินเหอเนี่ย แล้วคืออายากาเฉินเหอมีแล้วไง แต่จริงๆก็อยากได้ C1 หรือ อย่างน้อยกว่า C1 ก็ยังดีอะเฮ้ยตายๆก็สำหรับขอบคุณสำหรับที่รับชมมาด้วยกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายทุกคนแป๊บนะ ขนไม่เห็นใช่ไหม โอเคคล่อง